Expresion, nou liberte dexpresion, ki enn zafer ki dan nou konstitision e nou oblize ena li. Sinon, se pa lapenn. Nou pe vinn kom Kore di Nor, nou pe vinn kom ninport ki pei ki pa demokratik. Donk, pou mwa, se kler ke se enn lalwa ki pa kapav kontigne, pa kapav fer sa bann amannman la. E mo espere ki bann zenn ki vote, ki pou vote, pardon, e ki zot dan parlman, zot pa bliye ki zot ti servi, zot ti itiliz sa bann platform de radio prive la, pou ki zot kapav et koni e ki zot gagn enn platform pou zot koze. Zot ti dan lopozision, zot ti fer koumsa. E mintnan, zot osi, zot bizin reflesi a lavenir, parski zot pa pou dan gouvernman, petet laprosenn fwa. E zot pou bizin sa bann platform la pou redonn zot bann lide e zot bann protestasion. Mersi boukou. Mersi. Amannman ki zordi gouvernman pe propoze dan nou IBA Act, li konfirm enn zafer. Li konfirm seki sa gouvernman la, zordi, linn fer enn pa anplis pou amenn lepei dan enn leta diktatir. Se enn tandans ki nou pe konstate depi kelke tan, depi kelke zane, depi kelke tan de sela, set tandans a voulwar fer de nou pei enn eta diktatir. E la, sa ki nou pe fer, seki zot pe fer zordi, avek sa bann lamannman ki pe amene o nivo IBA la, li vinn konfirm ki mintnan nou kapav dir wi, nou'nn fini, ena enn de plen pie, nou rant dan enn leta diktatir. Piske la, nou pe trouv tou bann mwayin ki gouvernman pe met an plas pou bayonn lapopilasion, pou anpes ou koze, pou anpes lapres exprime, pou anpes lapopilasion dir seki li panse. E se tre grav. Pli pir, seki li vinn inzer dan ou day-to-day running de ou institision, de ou etablisman. Tou sa, se bann indikasion ki nou pe rant dan enn leta pirman diktatir apartir kan zot pe vot sa, bann lamannman ki pe vini ek IBA. Donk, lapopilasion, lazenes morisienn pa kapav res trankil. Leve bann zenes, leve mo pep. Tan ki nou les zot fer, zot pou apiye, e dime nou pou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou liberte finn aneanti konpletman. Se pou sa ki nou fer lapel, enn apel inportan a tou bann dimoun ki krwar dan lazistis, dan lademokrasi, ki krwar dan zot drwa iniversel, dan zot drwa konstitisionel, leve dan mo pep, ansam, anou manz kont sa gouvernman ki pe amenn bann lalwa zordi pou bayonn nou, pou anpes nou koze, pou anpes nou ena nou liberte dexpresion. Donk, mo sir e sertin ki sa bann zenn ki pe ekout mwa la, zot pa pou insansib a set apel. E mo kont lor zot pou ki nou tou ansam. Mersi boukou. Kifer li enn zour de dey? Parski le gouvernman pe vinn ek enn bill, enn amannman a IBA Act, e kan nou lir bann amannman la, nou trouv enn sel zafer. Se enn lintansion di gouvernman e se enn aksion kriminel intansionel di gouvernman pou touy sertenn radio e pli partikilierman pou touy Top FM. Parski Top FM pe deranz le gouvernman. E se pa le Top FM ki pe deranz le gouvernman, le Premie Minis bizin konpran. Se lapopilasion pe exprim limem libreman lor enn radio, pa zis Top FM, lor Radio Plus, lor Radio One, lor tou radio ki ena, popilasion pe exprim limem, e ki li pe exprime? Li pe exprim so fristrasion, so problem, so bann pain, so bann tou douler ki li ena, li pe met sa lor radio, parski li pa pe gagn personn ekout li. Alor zordi, li pe servi laradio pou kapav kominik so lavwa, e ki pe arive? Nou trouv gouvernman pe santi li anbarase, li pe vinn ek enn amannman pou amann IBA Act konpletman, pou donn lotorite the standing of a court. Li pe fer lotorite vinn enn lakour ki kapav ziz bann radio, ki pou kapav met bann penalite, e li'nn definir so penalite ziska 500 000. Me se grav, hein? 500 000. Eski IBA, so review panel ki li'nn mete, eski li ena, eski li mandate, eski li legal ki li amenn rol enn lakour pou vinn met penalite lor bann radio? Se ilegal, totalman ilegal. Me laseksion pli detrimantal ki ena dan sa bann amannman la, se sa seksion kot li pe aras le drwa a lexpresion lib. Freedom of information, freedom of thought, li pe abroz sa konpletman. Se enn deli konstitisionel ke le gouvernman pe fer. Parski la Konstitision de Moris, li vest dan tou bann citizen, tou bann sitwayin ki ena, ena sa liberte dexpresion la. Zordi, le gouvernman pe vinn ek sa amannman la pou li kapav pa donn laparol a lapopilasion e li pou kontrol tou seki ou pe dir. Donk, ou pa pou lib pou exprim ou mem. Le moman ki ou exprim ou libreman, ou kapav trouv enn jeep lapolis vinn ou lakaz, trap ou pe lev ou pe ale. Ala kot nou pe ale. Moris, zot tou pe dir pe al dan lotokrasi, me mwa, mo pa pou dir li pe al dan lotokrasi. Mwa, mo pou dir nou deza dan enn otokrasi zordi, avek seki gouvernman pe fer. Mwa, mo dimann gouvernman, eski sa se lapriorite di zour zordi, ouswa COVID-19 ki priorite? Ou pas bann bill, ou pas bann lalwa an katimini, hein, ou servi Financial Appropriation Act, ou pas tou bann lalwa, ou amann bann lalwa. Pandan konfinnman, ou pe amenn tou kalite lalwa. Zordi, ou pe vinn ar sa, kan ena COVID pe fer enn bez dan sa pei la, hein, Delta pe fer enn bez dan pei, ou pe gagn priorite ki amann lalwa pou bez radio. Me ala li la, ki kalite gouvernman nou ena. Se noumem ki responsab finalman, parski noumem ki amenn sa gouvernman la isi. Be vwala, nou pey nou lepo kase, e mo pans, e mo espere mintnan ki lizie bann dimoun pe ouver ek lafason de fer di gouvernman. Donk, zot pran zot responsabilite. Mwa, mo pou dir bann popilasion, ouver lizie mintnan, tir lafime, ouver lizie, al get otour zot ki pe arive, e zot pa pou kapav koz seki zot anvi dan sa pei la. Dorenavan, sa lalwa la inn fini vote, zot pa pou kapav koz seki zot anvi. Mersi bien. Li pe rod mizle dimoun e brainwash lapopilasion e censor bann Morisien pou zot kapav kontigne propaz zot bann propagann e fos informasion ki inn amenn nou dan enn kriz katastrofik saniter san presedan dan nou pei. E nou deplor sa, nou pe dibout kont sa IBA amendment la, e nou pe dir sa gouvernman makiavelik, diktater, ki li bizin aret esey mizle lepep, parski nou pa dakor e pou ena enn soulevman popiler dan sa pei la, san presedan, si zot kontigne fer sa bann manier ki zot pe fer la. Mersi boukou.